Yes, mi people, welcome back to PFS Films. Yeah. Movie pon top a movie. Yeah, we can do that. We can drop like every 2 day or every other day. But the thing is, I don't want rush it. I need the right set of people dem fi can do movie. Sometimes it happen. Mi a tell yuh, sometimes mi a shoot it. The time when mi waste most of the time fi shoot one movie, mi coulda shoot three fi the day. Mi a tell yuh, sometimes mi haffi stop the camera, mi haffi do this, mi haffi go back over, mi haffi do that. But mi still nuh give up hope, because yuh know seh when there is hope, always going be a success. But the thing I'm planning on right now, I'm gonna be in Trelawny, I think for 24 hour or maybe 2 day. I'm doing an advertisement for a guy that coming down in December. He has a Airbnb in Trelawny, so you will see it in couple of the movie. Definitely, I'm gonna shoot a movie there. So if anybody in Trelawny want to be in the movie, can link up from now. So when they come in a Trelawny, we can contact unu and let unu know the location in Trelawny. Mi nuh know the location now, 'cause the location not given to me as yet until the person is here. So next thing again, this is what I wanna do. I'm gonna do a raffle, but I am trying to get the ticket print up. I am gonna print at least, if I get 2,000 ticket print, the ticket is gonna be like $700 a one. So all the PFS crew going to be out in the town selling the ticket. So it's gonna be like 30-70. 70% is gonna be for them to go on the plane. 30% is gonna be for who buy the ticket can have a chance to win. So I'm only gonna select three person to win cash prize. We will tell you how much it definitely. So if the 2,000 tickets sell, you automatically gonna know how much you will earn. Each person, I will set it. I'm gonna look at it. But anyway, thanks for watching. Thanks for sharing. Thanks for like. And I wish you a Merry Christmas when it come. Although it's not Christmas yet, but you know me, Christmas is like for me every day. God bless you all. Auntie, what happened to you? Fish dem a stick inna di pot, gyal. 'Cause yuh never wait till di pot get hot, that's why. Oh, yuh a teach mi bout cooking? Yuh a teach mi bout cooking? So we can't teach yuh something else? Yuh want cook? No, mi friend, a hot oil. Yeah, a something mi curious bout. Because mi afraid a iron. But mi waan ask yuh something. Yuh hear mi? Yeah, yeah. Like, mi did waan ask Mommy, yuh know, from Mommy deh, but from him sick and gone and get cancer, mi cyaan bother ask him nothing, 'cause him gone. So a yuh alone mi know seh mi can come and go. What yuh waan ask mi now, child? Like, from mi know myself, like, mi nuh know mi father, yuh know. And mi a wonder if yuh know mi father. Weh him deh? Girl, yuh know seh mi never know yuh father. A more from, yuh know seh when yuh mother a go out a night time go look man, mi never know. Mi deh a my bed. How mi fi know dat? And yuh seh dat talk to Tom, Dick and Harry, so yuh know mi cyaan know. But if mi hear nothing, yuh know. But unu father just as bad too. Unu father must know seh unu have, unu deh a hurt, yuh know. And him nuh come look fi unu. Dat mean seh him nuh waan tek care a But suppose di man never did fi himself from now. And him not even know seh wi exist. So what kind a man a breed a woman and nuh know seh dem have pickney? Girl, dem fish a gi mi a hard time right now. Come here. We'll go back in the room, yeah? Alright. Let me see more. Watch out. Bruh. Broke foreigner. Right, go broke foreigner. Yo, oh, dem dip yuh again? Well, a set dem set mi up still, but a set yuh a set dem set yuh, if a dip dem dip yuh. Yo, over deh yuh live lavish. Now yuh deh Jamaica, not even one house yuh nuh have. No way, catch yuh a fi yuh catch. Who tell yuh mi live lavish? Who tell yuh seh Come tell yuh this yah. Everything weh happen abroad, reach a Jamaica. One phone call, deh a Jamaica. Plus, weh yuh a do now? Walk and beg. No. Oh, mi forgot seh yuh can't transport drugs again. Yo, listen, let me tell yuh this. Oh, dem broke this back. Hey, go on! No wonder why yuh back off a yuh. Listen, let me tell yuh something. No, watch mi. More transport. Mi never transport that. I don't lie. No, listen, fi true, pon a serious level, a set dem set mi up. Who waan set yuh up? Just like how dem do to Buju Banton, but yuh see, like mi, yuh know, true, well, one likkle dip and nothing. Mi can go back easy if mi want. Well, weh yuh a go do? A hide and go back and try marry somebody fi get a stay? No, mi nuh haffi do that. Mi already have mi green card, a just dip mi get dip because a drugs. Dem set mi up. But all mi haffi do, a get back mi evidence and everything and show dem my rights, so mi get set up. But true mi get dip too quick, mi couldn't reach to di evidence. But all mi haffi do a send somebody go a foreign go recover it. But mi nuh have di money fi send nobody. If yuh never go along somebody dat borrow di money. Borrow from who? From who? A coulda mi. A nuh mi yuh a talk to. Yuh. A must man up deh see yuh a talk. Mi fi lend yuh money, yuh not even work. But if yuh can get one next work fi pay mi back. No, man, mi a look. Some other way yuh haffi find fi give mi back, though. No, mi a look work, man. No worry about that. One day God will bless mi. A must walk, yuh a go walk and beg money fi go buy one lotto ticket. Let mi teach yuh something. Look, 'cause yuh young, yuh know, and mi a educate yuh. And yuh old. And get dip fi drugs. Yuh waan talk weh yuh a talk, but listen, let mi educate yuh. Yuh see, no matter how mi might get dip come yah, it better mi tan a Jamaica more than over deh so. See over deh so, inna dat deh cold deh. If yuh a work over deh so, yuh haffi do four job or three job a daytime fi mek money over deh so. Yuh see, when yuh live lavish, yuh never know dat. Yuh see light bill over deh so, it's not like Jamaica. 'Cause yuh see when yuh use heater pon snow time, a di most expensive bill dat. Let mi tell yuh dat. And yuh see out yah, it better than over deh too. Because yuh see when wi cook one time fi di week, wi haffi put it pon fridge fi hot up it, 'cause wi nuh waan waste gas. So mi nuh know unu a come gwaan like seh, true unu see man a foreign, unu think it easy over deh so. Di dollars dem higher. A mek yuh get dip too. Mi know seh truth hurt, yuh know. Don't pretend inna mi face, mi don't like it. Don't pay attention. But mi tell yuh something, look out. One time, pretty girl, because only one time unu look good when unu sit down in front a di mirror and tek all one 5 hour fi make up unu self. It nuh really matter, mi still look good. If a dat yuh haffi do fi man fi seh unu pretty, it nuh mek no sense. Look pon yuh, fi yuh head well one couple plait. Yuh see, if yuh never get dip now, mother son and tap it hair fi yuh. Yuh look good. Unlike yuh can't get inna my hair, yuh know, 'cause first thing, unu woman love tie man a Jamaica. Wah mi waan tie yuh for? Yuh have money fi mi tie yuh? Weh yuh have fi mi tie yuh? Yuh not even have asset a Jamaica. That even if yuh have none over there, yuh know, other people things yuh a braaf with. I don't braaf with people things. I don't stay like unu. Yuh see mi? Mi born Jamaican and mi understand bout life. Yuh see, when mi over deh so, mi work my money. So no matter how yuh see mi a live lavish. Yuh work yuh money, but the illegal way. I will tell yuh seh, a nuh mi. Mi nuh deal with dem thing deh. A mi and yuh a talk, talk tell lie. Everybody know, yuh know. A pass, mi a pass and hear two somebody talk and seh, "Which Popeye dat?" And dem a seh, "Yuh nuh know Popeye, man. Fi yuh Popeye weh yuh normally see around and talk to." Listen, a more than one. Let mi tell yuh something. A more than one Popeye deh pon this island. No, a yuh, a yuh. A yuh, hey, weh dem describe it, dem seh yuh weh live down a Mama G yard, Mama G son. Yuh forgot dat too? Yuh know. Where she deh, by the way? And nuh ask mi nothing. Yuh just pass the line a while ago. So yuh know why yuh tek a likkle, yuh ever watch Geico, the man, the likkle lizard weh do Yuh favourite more than mi. Tek yuhself, gwaan weh yuh a go. I can get deeper. Gwaan, yuh likkle Geico, yuh. Weh yuh come out a TV for? Stand in deh, man, and advertise the people dem business. Yeah, man. Geico with insurance. Yes, yeah, deh. Backside. Auntie, I feel like I'm gonna leave. What about? Yeah, we are gonna meet Kitty. Who? Kitty. Kitty. Yeah. I didn't want to meet them, so she rock the road and get her. Mm-hmm. Girl, I don't want to know walk on by the road. Understand? Yeah. So I'm not no parents. And mi alone deh a food, and mi have time to run for no care about it. So we can go. Be careful. Which one? Yuh know yuh will left a road. As long as I come, when yuh come to drive to you, come. Yuh know, like how now we left here. Next thing, I be a man coming on my yard. Yuh know, yeah. Hello, hello. Sexy. No, no. Don't back up, man. Over there. Well, this one I'm not interested in. Listen. Yuh hear right. Must joke, yuh mean. A nuh joke. But positive yuh toothpaste poor. Yuh see to mi? Yuh mi like. See, if yuh nuh too follow her, man, yuh see mi, a beg she, beg she, which girl she find foodie like mi, yuh see mi? Come here, mi can seh something to yuh. Mi nuh waan hear. Yuh eat already? Hmm? Hello? See if yuh eat already. Yuh nuh see she nuh interested? No, yuh nuh look like yuh eat, so nuh bother with it. Hey, mi eat, is just that yuh nah show. So if yuh show? It soon show, just wait. Yeah. Candy deh. Yuh rice a hang yuh watch. Mi tell yuh, a go hang yuh. Girl. Oh. Yuh know seh bwoy deh nuh have no manners though. Look pon good good name a come talk bout how him nuh waan. Mi see it, that's why mi refuse him still. Mi wonder now, weh him see pon yuh, weh him don't see pon mi? I mean, like, weh him change everything? Sis, don't bother with it. Just don't bother with it. If one a wi in luck, a just so it go. Girl, mek mi tell yuh something. Wi might be twins, but mi still 2 minutes older than yuh. Not because yuh born 2 minutes before mi, that mean seh yuh fi get everything before mi. The world work both ways. We are twins. Alright, mek mi tell yuh something now, gyal. Yuh see, we might be sister, but we are, listen mi, mi still born 2 minutes before yuh, and that's all mi want fi know. So yuh see, as of today, don't mention nothing outta yuh mouth bout no twin or nothing. Because we're sisters, yes, but mek mi tell yuh, mi still born before yuh, and that's all mi want know. So yuh haffi a behave so? We a twin, and yuh know dat. Oi, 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 oi. First of all, this man boy pon mi veranda, yuh know, we a barge inna wid a spas for woman. Eh? Oh, yuh have man fi yard. A weh yuh sister deh? Mi nuh know. Him must sit up a man yard or something. Weh yuh mean up a man yard? Mi nuh know, yuh see, mi ask him. Look here, look here, come in here. What kind of, why, how yuh face it up? A some way look all. Not even know fi describe him as. When yuh seh, when him come, mi a talk to her. Mi a go in. Yo, carry mi bag come gi mi. Weh deh? Bring mi bag come gi mi, look pon di table. See it yah. Pam! Gwaan in. A gwaan, gyal. Yo, sometime feel like seh fi send dem a foster home, yuh know, man. 'Cause mi can't bother. Hello, hey, hold on deh, Pam. Weh yuh a come from? Carry next phone come gi mi. See it yah. Yes, sir. Weh yuh two a come from? Mi come from weh mi a come from. Weh yuh a come from, boy? Yuh shake, come tell mi seh yuh a top a man yard. Mi just take a walk. Step bushwalk. Come see a phone inna yuh face. In which man yard yuh top? Mi nuh top a no man yard. Why yuh seh yuh top a man yard? Look here, unu. Mister, I'm gonna left him, so mi nuh even know. Look here, look here. Gyal, put on yuh foot. Put on yuh foot. Mek mi tell unu this. Put on yuh foot. Mek mi tell unu this. Oh, top inna it. Mek mi tell unu this. Yuh see, if none a unu feel like seh unu a go have man, unu have him a road. And if unu a go have man, unu nuh mek sure unu nuh come back yah. Unu pack up unu something and unu go a man yard go stay. No mi and no woman nah tan yah. And mi a di only, siddung back. Jesus Christ. And mi a di only woman yah, yuh hear dat? Pam, mi soon call yuh back. A bare problem di gyal dem a gi mi. A soon send dem go a cops. Unu gwaan in. Baba, one a come tell mi bout how him top a man yard. Hello. So, yuh nuh see mi? Wah gwaan back from yuh? Yuh come back wid di phone inna second. Listen mi. Chop, chop everything dem have, mi nuh broke. Have money. Alright, then gi mi 5 grand. No, mi nuh have it, man. Just Mi think yuh have money, so how now this? Mi nuh have no money, relax, man. Mi just come back fresh. A try, mi a try build up back mi life. Right now, a some ticket mi a buy from weh day, a buy some lotto ticket. But I run out a money from weh day. But nuh be a rob nobody shop fi buy lotto ticket, yuh know. Listen mi, I rather beg a money than rob somebody. But anyway, today, mi kind of free, seh di man a play 21. I want buy cash, but inna $200 can buy one, buy 21. Yuh see mi a go fi bridge? Mi fi tek out my hard-earned money give yuh, and try man not even pay mi enough money again. Listen, no man, come on, no man. $200 one now, yeah. Oh, then yuh give mi $200. Give mi $200 then. Since I go give mi. When I did likkle pickney, I run up and down all over di place. Mi used to buy unu ice cream, and that's how I got with you. Eh? Because I'm a bastard. Yuh know what I mean, care if your mother go party. And that have nothing to do with me. I want a likkle $200, yuh go long over. If mi nuh have it, want fi go thief? Mi coulda lend it. Mi coulda lend it. Oh, then if yuh coulda lend it, why yuh nuh use it and lend yuhself? No, I mean like yuh coulda lend mi it. Yuh coulda lend mi it, man. Yuh. Not me. Because mi nuh have it right now. Come like yuh come fi pick mi off. Remember di good old days when mi used to buy ice cream? Oh, so mi never do nothing fi yuh. Dat yuh a try seh. Mi never do nothing fi yuh. Mi never see yuh a shop and buy yuh rum. Yuh a love rum. Mi never see yuh a shop and buy yuh much rum. Yuh a talk bout weh yuh do fi mi, yuh nah talk bout weh mi do fi yuh. Before yuh go a foreign and a live lavish, remember di things weh mi nah do fi yuh. No, because yuh did have money. Yo, when yuh buy mi, yuh know seh mi did have money. When yuh did have money, yuh never have no money because when yuh go a Rum Bar and yuh see two gyal dem a jiggle up yuh, yuh go deh wid yuh nuff self and buy dem rum pon yuh two time, dem gone wid yuh money. Yuh don't know weh money gone. And mi haffi come and mi see yuh rum shop and mi buy yuh two juice or so. And give yuh one likkle taxi fare fi yuh go yah. Yuh don't remember dem time deh? Eh? And mi alone have to. That's why nuh good to drink from blackmail, yuh know. That's Oh, while ago dem talk bout seh yuh buy mi ice cream and bring up mama, dem never know dat. Yuh talk bout everything weh yuh do, but yuh nah talk bout things weh mi do fi yuh. Remember weh mi do fi yuh too. All is well. Mi know seh all is well. All is well, yuh see mi? God must put mi back pon mi foot, yuh know. Him a go put yuh back pon yuh foot. But wait, deh pon yuh foot yah deh. Come back wid it again. Yuh a try style mi. Yuh a try style mi. How mi a try style yuh? Yes, seh God a go put yuh back pon yuh foot. Deh pon yuh foot yah deh. Yuh inna wheelchair? See, as long as yuh live. Don't fight inna mi face, mi don't like it. Yuh see when yuh see mi a pass yah so, nuh hail I. Mi sure seh mi never hail yuh, a yuh hail mi. When? Now yuh see mi when yuh go and hail mi. Oh, oh. But alright, when yuh see mi, do like yuh nuh see mi then. A weh yuh get dis pants yah from? Come like a somebody line yuh tek it offa. Yuh know what, Father God? Hold I tongue, yeah? No, but mi never see yuh wid mi old pants. Hold I tongue, God. Hold I tongue. Wid all di side deh so tear out. Look pon di pocket deh so a jump out. Hold I tongue, God. Look at, no, bredda, waan fi yuh hair. Look at yuhself, bredda, no. All if yuh get tip off and pick up yuhself. Hold I tongue, God. Hold I tongue. Hold I tongue. Hold I tongue, God. Hold I tongue. Yuh see why mi can't talk to yuh as a bredrin to bredrin, because yuh nuh listen. Pushing yuh man. Ah, hold up, brace yuhself. Yuh gone too far. As a bredrin to bredrin, yuh a likkle pickney. Yuh just 18. No, no, no. Oh, but yuh come a beg mi money though. No, yuh come a beg mi, yuh come a beg likkle pickney money though. Hold up, yuh come a beg likkle pickney money though. God, hold I tongue, hold I tongue. Listen what I tell yuh, seh. Don't fi ask yuh place to be. Yeah, mi and yuh nuh size, nuh age. Mi and yuh nah wear di same clothes. Yuh a wear jazz, mi a wear underpants. Mi and yuh is not di same bracket. Why mi waan wear di same clothes weh yuh thief offa people like? Why mi waan wear dat? Why would I waan wear dat? Why would I want? Don't come inna mi face. Don't come inna, don't do it. God, hold I tongue. Hold I tongue, God, hold it. Let mi tell yuh something. Weh God waan hold yuh tongue for? Mek mi tell yuh something. Weh God waan hold yuh tongue for? Look at Jezebel. Hold. Yuh tek one fi know one, yuh come like a some mama man, yuh come a chase wid mi. Yuh a di mama man. Yuh fi stop chase wid woman. And that's a panty yuh have on. God? Mi, no woman couldn't look at yuh. Yuh can't hold I tongue now. Mek I done wid dis right now. No wonder why yuh nuh get no pickney yet. Listen mi, get Don't fight inna mi face. Get a mattress. Get a mattress. Mi a go mattress, yuh nuh have none. Oh, mi can carry from here, mek yuh sleep pon di floor. Like yuh nuh know weh fi go. Yuh waan sleep pon di floor? Before I sleep. Or hope when mi a pee pee nuh catch yuh. Oh, yuh still deh yah? Mi rat, yuh think yuh gone? God? Yuh still deh yah? Stop call di Lord name in vain. Yuh see something like a dem yah? Don't fight inna mi face. Yuh see something like a dem yah, Father God? Yuh see something like a dem yah? Stop call di Lord name in vain. Yuh see something like a dem yah? Please, mi a beg yuh, Father, if yuh see nothing more a come up like a dem, bend di tree before it grow. Because yuh see, like all yuh. If yuh brother did bend fi yuh tree before yuh grow, yuh woulda get deep from America. Yuh woulda get deep. Yuh gone back from America again. America is di breadwinner. Yes, yuh mek yuh money come back a yah, but it's not a place to live. So if yuh a tell mi bout mi a live lavish life over deh, why yuh nuh go over deh go sell yuh backside? A go what yuh did over deh did a do mek yuh coulda live so lavish. Mind yuh know, worse yuh start a walk lean. Weh yuh seh yuh a go wash? Alright. Love yuh too. Love yuh too. Love yuh too. A who yuh deh pon phone a tell seh love yuh too? A big man yuh a chat to? Not even a answer yuh. Cause yuh can't answer mi, cause yuh know seh a it yuh a do. It's alright. But love yuh too, love yuh too, too. Now wah yuh doing here? Nah do a ting, mi catch him inna talk bout love yuh too pon phone. Love yuh to who? Wah chat pon phone yah? Give mi dis yah. Auntie, yuh nuh see a mi best friend mi a talk to. Dis a number yah, yuh start chat, mi call a number yah. Call it back. Yuh a mek sure yuh answer to no man. If a one man answer phone, mi a box out di teeth dem today yah. Hello? Who dis? Oh. Oh, no, no worry. A Taffy auntie. Okay. Yuh fi stop tell lie. Which man yuh pon phone? He seh love yuh too. A him friend him a talk. Who a dis here? So fi tell from doing it, yuh see yuh? Yuh mek sure seh yuh nah chat to no man inna yuh phone, nah true. Mi nuh have time fi go through unu phone now. No, no, no. But anything deh dat must come a light, and any day mi ketch up pon unu and hear seh none a unu a chat to no man, yuh know. Memba mi tell unu seh, yuh see dem fist yah, a inna unu mouth it a go. Memba mi tell unu dat. Mi grill wi cut yah. Grill wi cut. Yuh see yuh have too much mouth, yuh know. Mi soon get rid a yuh, yuh know. Mi soon get rid a yuh. And yuh, bout how yuh a chat to man pon phone. Mek mi hear yuh a chat to no man pon phone, enuh gyal. Yuh just call somebody. Mek mi hear yuh a chat to no man inna one day. If a likkle bwoy or a baby bwoy, just mek mi hear yuh a chat to no man inna seh mi nuh move yuh out. And no government cyaan come in and come do nothing to mi. Cause unu likkle pickney nowadays, from unu start grow breast and something, unu feel like seh unu can have man. No likkle gyal nah have no man inna my house. Auntie, because when mi did a grow up, mi coulda Yuh barely have breast, so how yuh have man? Oh. Yes, auntie. Alright. Give mi one round. A weh yuh phone deh? Look here. It turn off. Look here, mek mi tell yuh dis. Yuh see how mi young? Mi nuh have no pickney. And mi nuh plan fi have none yet. And mi nuh waan turn no phone police or no gyal police a run behind a none a unu. Yuh understand mi? Mi nuh have time fi run behind a pickney. Yuh look one day, watch mi. Oh God, dem waan like seh dem waan come stress mi out over yah, mi turn out before time. Check seh now, a better one a dem mash up. Dem come like a bare fool real. Hello, my favorite auntie. We're sorry. For sure. But wi haffi shop go buy some pon di road. Yeah. Yeah, watch it, get up on mi side, because nobody come sweep mi up now. Yuh know seh yuh pretty already, yuh nuh want no more sweeting. Yuh see? Yuh must behave unuh self, because mi nuh want unu stress mi out. Yuh understand mi? Yes, all mi a try mek sure mi feed unu, clothes unu, and roof unu. Mi nuh waan run behind a unu. Because mi nuh get my pickney yet, and mi waan have my, save up my strength fi when mi get my pickney. Yuh understand? Yes, mi love unu, mi love unu, yuh know. Because unu a mi sister pickney, mi love unu. Unu a mi niece, mi love unu. Two a unu, mi love unu. Understand? Mi nuh want nothing do unu. Mi try tek care a unu. Yuh see mi a try mi best. Mi nah try mi best. Yes, sir. Mi mek sure unu have everything. Unu ask fi phone, mi buy unu phone. Unu ask fi latest Crocs weh come out, weh yuh dirty up di Crocs weh mi buy fi yuh. Eh? Look pon di Crocs. Look pon di Crocs weh mi spend six five. When yuh see a one Crocs, look pon di Crocs. Eh? Mi want mi come in and wash it. Look on, look on. Mek sure by 5 o'clock, by 5:30, unu reach back inna yard. Yes, auntie. But auntie, yuh seh 5:30? A 5:29 now. Which one? Tell her yuh see a 4 o'clock gyal. So. Mi fi check yuh out, auntie. Go on, weh suppose put on, she suppose over there, so put on and go on. And gyal, and mi good good slippers dat, mek sure yuh nuh pop out it. Gyal, see slippers deh. Mek sure yuh nuh bother pop out it, yuh know. Alright, auntie, mi gone. Dem mash up mi something now. Now mi haffi go buy back one more. Ken, why yuh wear dis silly hat pon yuh head? Nothing. So mi cyaan laugh so? Nothing. Why so? Yuh know seh sometime yuh too inquisitive though. Mi haffi really ask, 'cause mi seh yuh look silly just like yuh hat. Look who a talk, yuh full a stripe like a zebra. Bright, yuh nuh have no manners. So weh deh, mi realize seh yuh a size up wid mi, yuh know. Okay! Mi see why yuh lef di yard dis morning. Just fi go buy di hat fi match out wid di bwoy. Yuh know seh a it mi a tell seh yuh too inquisitive. Stop watch out mi life. Hello, dainty body. Blue suit. Hello, blue suit. Sexy. Kena, come on. Yuh love man too. Yuh nuh remember mi? I don't know about no love. Sir, she have whole heap a man here. What? Yuh see mi now? Mi single. And yuh can't touch mi. She Yeah. Have whole heap a man? Yeah, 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 yeah. Dat di likkle dainty body deh? Dainty, but it's working. Joke yuh a mek, man. A nuh joke. Like yuh nuh believe, yuh nuh understand English? Joke yuh a mek, man. Hello. Fi yuh likkle size, yuh full a man. Chat bout. Mi a talk to yuh. Community matter she be. Come, we a go a yard. Yuh seh mi a go tell Auntie. Go so. Walk. Oh, yes. So wah now? Mi just remember seh mi leave something up deh so. Just gwaan, mi soon come, yeah? Tell Auntie seh, yeah. Hey, sir, sir, don't mind dat, yeah? Don't mind mi likkle sister. 'Cause mi tell seh she a community mattress, and yuh see mi now, mi just a virgin, mi likkle auntie. Yuh nuh see mi match out wid yuh fuzzy fuzzy hat, almost di same color. Sir. Yuh a virgin? Yeah, yes, sir. Not because mi look like this, I'm a virgin, sir. So we kinda look way fi true. Dat nuh sound bad. Yuh see how matching? Because mi nuh waan tell likkle rubber. A yuh sister or yuh cousin? A mi likkle sister. I can't believe seh she's a ghetto mattress, yuh know. A hit mi a try tell yuh from how long. Mi nuh deal wid mattress, yuh know, weh man go sleep inna and piss up inna and shit up inna. Yo, yo. Right now, a yuh right class mi deal wid right now. Jah know. Yuh nuh waan mek mi miss this class? I mean, baby. Jah know. A 360 dem, so I go on. Next side. Jah know. Lovely look, yuh know? Thank you. So, wah pree, why yuh deh pon differently? Not much, just deh and boring and everything. No. Boring? Mm-hmm. No, so once yuh deh round mi, yuh can't boring, baby. Yuh know wah dem call mi? Wah dem call yuh? It's like we have Santa Claus. That's when di girl dem see mi, dem call mi hot class. Yuh see mi? That's weh yuh look pon mi. Hot class yuh a look pon. Yuh see pree? No offense, but mi a look pon yuh and mi a see ho ho ho. Offense, offense nuh inna mi ting, baby. Oh. Yuh notice weh yuh see mi? Right a mi gate. Gate right deh so. Just deh so a build back a bun a one cliff, see all mi car deh so yuh a look pon. Yuh see mi? Mi ting nuh normal. A so mi do it. Humble and nice and easy. Real hot class, yuh see it? Dat is it. I want So yuh can't give mi yuh number? My number? Yes, yuh number. Weh yuh go? Yuh sure yuh nuh set yuh set mi up? Why mi woulda nuh set yuh up? Yuh always a run a sister from mi, and yuh just come, yuh know wah? Long story short. 383. Mm-hmm. 449. Yeah. 0. Alright. Hot class. Mi link yuh, yeah? Alright, Mister Hot Class. How are you, baby? Later. Come on. Come on. Nah, do, mi a beg yuh. Mi know seh mi and yuh cyaan agree. And we cyaan get along, we always a cuss every day, but yes, sir. Mi get a pinch off pon something. And mi waan go buy right now, lotto. Gi mi $100. Why don't yuh see money inna mi hand, though? No, fi real. I see. And mi mother send mi go a shop. Listen, mi seh mi granny come inna mi dream and seh, yo, buy dem lotto number, yeah. And mi waan go buy now, just gi mi. Jeremy, mi nuh. Ah, yeah, okay. A who name Jeremy? Lord of God. Hey, gwaan like yuh nah tek man, yuh know. Yeah, man. Confession good fi di soul, man. I don't say anything more to do. Popeye, mi nuh have no money. And mother send fi go buy pill fi her 'cause she have headache. Just give Plus, mi nuh support lotto, mi nuh support gambling. Yuh know dat. Just gi mi $100. Ah, wah mi go tell her seh when mi fi go, when man give mi money fi buy him pill? See it deh, $200 man give mi just fi go buy pill. Just gi mi $100, man. Just cool, man. Nuh waan lose dis opportunity yah. Mi wish mi coulda gi yuh, but her mother gi mi last 2 weeks fi go buy pill fi her 'cause she sick. Yuh see now? She have fever. Yuh see, unu, a unu, people like a unu nuh elevate people. So, man, yuh woman gi mi last money inna him name fi go buy pill and him sick. And mi fi tek it go gi yuh fi go gamble. We nuh too sure if yuh a win. I mean, I'm not even support gambling. Mi pass di mother up di road, is a liar. Yuh too mean. Yuh nuh pass mi mother up di road, too lie, Jeremy. No. Sure. Don't call mi no man name. Don't call mi no man name. Don't mix mi wid no man name. If yuh gi mi di $100. I mistake, I let yuh mi have somebody call mi mine, I mean, one day yuh a go suffer under my hand, yuh see. So what, that yuh nuh give money, yuh want mi fi suffer? Everything cool. Yuh know what? Mi like yuh marina color still. Like which marina color? All down a mi yard, mi a go change it to green. Oh, see, a Labour right now, dat a election time, a go put on green marina. Yuh nuh worry bout dat. Mi nah vote fi neither PNP. Oh, but yuh go tek off blue Marina fi go put on green though. Yeah, because yuh seh yuh like dat colour, yeah. So mi a go put on green. Weh yuh nuh like. Mi nuh like yuh dirty style. Mi nuh like Labourite. Whether yuh like or yuh nuh like, yuh done business weh yuh don't like. As I said before. Yuh can't come here. Don't touch mi. Oh, so dat mi nuh get 200, mi nuh fi touch yuh. Don't touch. Hello. Avoid. Oh, nuh seh dat go, nuh seh dat go. Go along weh yuh go. Yuh yard mi deh come still, but mi go check down di road. Dat's why mi get no money. Yuh see yuh? Don't put it inna mi face. Mi don't like it. Don't put it inna mi face. Mi always tell yuh dat. Yuh see, yuh come like yuh beat woman, as far as mi realize. Yuh see yuh? Don't put it inna mi face. Yuh see yuh? Don't. Oh. Yuh see yuh? Keep yuh $100. I only hope yuh can clean yuh backside. It a more than clean, 'cause I go buy pills fi mi mother. How long mi deh yah a wait pon Kena now? How long mi deh yah a wait pon him wid him likkle liar self? Whee! Come back. Weh yuh go fah? Something. Weh deh? Mi itty. Yes, yes, sir. Yuh waan wi chill out yah so before wi go over, 'cause yuh know, my house hot and something. No, no. Oh, man. No. I don't know. Unu come from boy, yeah? Yeah, no, no, wi Auntie Mildred. No, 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 no. Oh, no, Mildred. Anyway, I want money mi a look. Tell mi go down money. Yuh have money fi mi? No, no pocket. No, no purse. No, look at that. So wi broke. Either ways, a yah so wi living now, wi can run. If yuh want $200, man. Mi turn up and wait pon him, man. Need him. Need him. That's why wi can see seh yuh need it. Him need a bit. So, yuh shake yuh head and go fi yuh money. So can I run go fi $100 and come now? What happen to fi yuh foot? Aye, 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 aye. Sister. Aye, sister. Yuh think a yuh cousin? All done a favor. Now what, eh? Mm-hmm. What's the name? Nuh talk so mi can hear yuh. Don't ask why. If yuh be with, if yuh nuh like him spirit. Just kinda understand. But a mi sister still, can't talk certain things. Oh. So, how much yuh live? Mm-hmm. Like, a rich man, nuh have money. Rich. That's why yuh come get money? No, just one dream get and mi seh, boy, mi a walk in neighborhood, I ask everybody, everybody mi see mi beg dem one 100 and 200, dem can't give mi money, that's why mi ask it. But it nuh good fi ask people fi money still. Real, no, dem real. So, yuh want 1,000, right? What yuh just seh, sir? 1,000. So yuh seh if I have 100, mi dig up and find $100, yuh should have thankful. And mi savings dat enough fi a month. Come like mi nah hear good. Really? Mm-hmm. What a saving pan? No money inna mi saving pan. Yuh seh thank you. Oh, sorry. Thank you. Thank you. God bless you. Alright, in advance, mi give yuh back 100 pan 100. Alright? Yuh have some leave, right? Yeah. Alright, mi carry back. Okay. Auntie, we come back. Hey, Auntie, yuh know far we spot yuh from a do dis yah? Wanna come on TikTok and follow mi TikTok? No, we make your TikTok beautiful. Yuh see dat love we fi dat. Everything nuh a invade inna mi privacy, nuh invade inna mi, mi tek Auntie, I swear to use mi TikTok video go, yuh know. What? Weh unu come from? We did just go by likkle shop. Nuh know mi time. Mi didn't even know cooking mood. So maybe mi give unu $1,000 and go buy two five days food. 'Cause mi didn't know cooking mood. Two five days food? Yeah. Too small food. Fi eat weh? Yes, mi nuh want nothing. Oh, okay, understand. Mi go pon di road, mi nuh sure. Oh. So unu big enough, unu can tan yah, unu bun down mi house. Do mi a big unu? Yes, ma'am. Yuh see mi a buy unu food, and mi a buy unu $200 soda too. So dat a Thanks, auntie, thanks, auntie. So dat 12 mil mi a spend pon di two a unu in all. So mi buy unu food and di soda dat can hold unu till mi come back, right? Mi nuh want unu light mi stove. Yuh have no snacks left inna di bucket? No, no snacks nuh left inna di bucket. No nuggets left inna di fridge. Yuh nuh hear mi seh mi nuh want yuh light mi stove, so yuh a talk bout nuggets, eh? No light di stove. So weh yuh a go do? Oh, yuh, a pon di bulb yuh a go fry nuggets? Must have some coulda try it away. Look at girl. Yuh mouth too smart. Yuh mouth too smart. Look here, let mi tell yuh something now, Mister Santa Claus hat. Missus. Yuh see when mi leave, mi nuh want unu left outta di house, especially yuh, mi a talk, and yuh too. Yuh understand mi? Understand, Auntie Mildred. And yuh see, if yuh tell mi seh she left, yuh a get lick. And yuh see, if yuh tell mi seh she left, di two a unu a get lick. Yuh understand? None a unu fi left yuh house. Because mi nah go tan long. Understand? Because mi want likkle free time too. Mi deh here every day back a unu. Mi see unu go a school, come back, and mi deh back a unu. Mi want go out too. As mi seh, unu get inna unu head, mi nuh want unu left di yard. Mi give unu likkle free time, unu go pon di road and come back now. Unu watch unu movie and unu go on unu bed till mi come in. Mi nuh know what time mi a come in. But a nuh now mi a go do, a inna di night. Maybe if mi nuh come in, Night. Yes. If mi nuh come inna morning, unu A thief dem thief yuh. No, listen mi. A who it up here go catch? Mi seh if mi nuh come inna morning, unu go out a shop deh so and get one bun or something till mi come. Auntie Joy, bun alone nuh work now. Look here, mi tell yuh something now. It's a date mi a go pon. Date? Mi want some cheese. Then auntie, look what a date deh pon di calendar. What more yuh want? Mi a go meet somebody. Yuh understand dat? Mi nuh need fi tell unu mi business, 'cause mi a big woman. Unu too enough. Yuh a nuh big woman now, yuh see, I want tell seh when yuh start grow titty, wi a big woman. Your titty dem nuh start grow. No, listen mi. Don't watch my titty dem. Oh, so yuh tell mi seh mi a nuh big woman, mi a child then. Mi a yuh same age. So yuh can't chat to mi anyhow. I know yuh same age. Mi a unu same age, man. Mi a unu same age. Nuh true unu feel like seh unu can taller than mi. Mi tell unu this, mi deh far ahead a unu. Yuh see, if mi did wild like yuh mama, mi woulda have pickney. But true mi did keep mi legs locked. No joke, no joke, no, mi inna this and nuh talk bout wild. Yuh mean? Positive, yuh know, did have fi time done with work. Mi keep mi leg locked through high school, so that's why mi name breed. Yuh ma have her leg open like a downtown market, a so him come. Look, look. Every man look, so him get unu, and him dead. Rest in peace, mi sister. So mi nuh want unu pick up unu mother footstep, because yuh know seh a when yuh mother have 14 or 13, she have yuh. And then by time yuh reach 14, yuh know seh yuh a liar. I must seh, 'cause wi a twin. Dat fi sure. Yuh see yuh auntie, and that's why I gotta strike yuh. Yuh see how yuh carry on, I tell yuh? No, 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 no. Eh, cho, likkle girl, yuh get two face. So. Jesus Christ, Mister Claus, man. No, no. Oh, hi. Yes, I'm Missus Claus. Yuh nuh know dat her down, mek yuh just ask mi same question over and over. Wait, mi sister. Yuh know who yuh a talk to? Nobody. Mi a tell yuh bout nobody. Yuh nuh already know. Di same man weh refuse yuh. Dat di big man deh, Kena? Do better. Age is just a number. Yuh see weh yuh want? Di likkle schoolboy dem weh a go use dem parents' lunch money a mind yuh. Anytime dem get money from Monday to Friday, anytime Friday come, yuh nuh have nothing more get. Just so yuh know. But auntie did a talk to yuh, seh? So we must take up man and follow in our mother's footsteps. Okay, you do that while I do something else completely opposite. Yuh a go bite yuh tongue. Yuh jinx life too much. Yuh see a one life wi have, yuh cyaan siddung deh and a talk bout, oh, this, oh, that. Mi a live mine to di fullest and mi a enjoy my life. I have no problem with you doing just that. Okay, weh wi a go eat? Auntie nuh seh him a lef a likkle money fi buy food. Wi like fi go pick coconut. Which part wi a go get coconut now? Eh, two likkle young jelly dem yuh have yuh eye pon. Yuh too gluttonous, so dat wi deh now. But di juice can go quench wi thirst. And water too fresh. Mix it wid likkle sugar and add ice. Yuh nuh realize seh grocery done outta yuh house? That's why auntie a send wi go a shop. Not even likkle sugar nuh deh deh? Not even likkle sugar. That's why wi a go get soda. Add likkle water inna di soda. Stretch it. It look like yuh should go fi yuh food quick though. Good enough. Wah dat deh doing yah? He's not that deh. He's Mister Claus. Okay. Yuh fi know. Hello. Either ways, wi a go run a room. Nuh hold no long chatting wid her. She just, yuh know, climb here and deh. A choke, a go choke. Lock it. I wanna know. Lock it and go now. Hey, hey, hey. Auntie, dat nuh. No, no, again. A cau wi did inna room, mi did inna room and di sound a hit. And him hand oily. But auntie, guess what? Yuh woulda never believe wah Taffy do. What? Him nuh care man come yah. Care which man come yah? Mi care now? Yo, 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 if yuh feel mi a idiot, look back a deh so. Look back a weh? Man inna my house. Straight inna yah. Look back a deh so. What mi? What di? Hello, sir. A who dis a man inna mi house? Look here. A which man dis inna mi house? Sir, stand up, stand up. A who inna mi house? Friend, I mean, friend. Friend dem. Look here, girl. Come here. Come here, Taffy. Mi just a show mi. Who? A mi auntie again. Just a show mi. A nuh mi, a she. Look here, sir. Who came inna mi house? Which one dem come here inna mi house wid? Likkle dirty link. Which dirty link? Which one? Which one a dem came come here? Which one a dem? See him deh. Who? See him weh? See him deh. She? Yuh see she? Mi tell yuh. Yes. A man come inna mi house. Yeah. A wi kill it too, and weh yuh inna mi house, man? Wah mi do? Yuh come put hand pon foul man. Wah mi do? Come out of the house. Come out. I'm a call police. Watch mi now. Yes, auntie, come out of the house. Come out. Come out. Come out. Go over. Hey, where yuh go? What? Come out. Yo, no, weh yuh do? No, mi. Oi! Oi! Get your money up! Get your money up! Hey, yeah, are we mad? Get your man go inna mi house, eh? After mi work so hard fi build mi house, girl, yuh can't man inna mi house, eh? Oh, girl, a wi kill, girl. A wi go a jail fi yuh can't man inna mi house, eh? After mi work so hard fi build mi house, mi set example fi yuh. Yuh just like yuh mother seh, so yuh mother walk up and down wid man. Be a man. Weh yuh clothes deh? Girl, yuh a go come out a mi house. Yuh a go come out a mi house. Yuh see dem, auntie? Mi did pack dem already. See it yah. Did pack it already. Oh, so yuh know bout dis long time? No. Yuh know bout dis? No, 'cause mi know seh yuh did a catch her. Mi tell her nuh fi carry man come yah and him still carry. When, oh! And mi know seh yuh did a do it. So yuh know seh she a chat to man? No. Until dem, yuh know seh, hey, girl. Until dem mi find out. Until dem make it pass wid mi. Give man more. And yuh carry man inna mi house? Mi nuh care. carry no man come here. Carry no. Give mi, auntie. Go give him one. Give her slippers, mek mi see what yuh wear. Yeah, wait. Yeah, wait, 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 that's what mi. Wait, auntie. Yuh did a hip up like a horse. How that? Oh. What? I'm bad man. No, no, man, no, no, man, no, man, no. Yuh can come in. Oh, yeah, yeah, already in, so. Yuh see di $100 weh yuh lend mi? It's a blessing. Yeah, man. Mi know seh mi a blessing. Alright. When mi get unu $100. So lock di door. Then dem go seh we carry man come over here. No, man. No, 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 look young people. Anyway, win di lotto. Yuh win lotto? Yeah, so. Wait, take another easy again. Mi win di lotto, but di thing is, mi a give yuh. Mi seh mi a give yuh 100 pon di 100, right? But mi rather give unu $1 million each. A nuff money same way. Million dollar? Yeah, $1 million fi yuh, $1 million. Because what yuh mean, di $100? Listen mi, listen mi. Mi a tell yuh a thing, and a run joke, no, just calm. Nobody too know about it. So right now, mi too shock fi speak, yuh a go talk bout. $1 million. Yeah, mi seh, man, man, man. A di fear pickney. Then auntie, how yuh look so? Bye-bye. What about Teresa? Bye-bye. Sir, she name Mildred. Mi nuh know her as dat. Mi know her as Teresa. Stop it, girl. Stop it, girl. Then mi see dem one day and mi beg dem $100 and dem give mi and mi buy lotto wid it. And win di lotto. From dat day yuh gone, I don't see yuh back till now. How yuh know him from Auntie Mildred? Him used to deh wid mi mother. A Misha pickney dem yah. A Misha pickney dem yah? Yes. Two gyal pickney. A wi father? A Misha pickney. Yuh know seh yuh pickney dem yah. A yuh pickney dem yah, yuh know. Papa, yuh look pon dem good. A yuh pickney dem yah. So of course. Yuh mean to seh when mi deh a foreign, Misha pregnant? Remember seh a last man Misha deh wid, yuh know, before Misha. So yuh did deh a foreign? And yuh beg wi $100 out again? Well, it's a sticky situation. Mi go a foreign and live lavish life, but unu mother never tell mi seh unu pregnant. How wi fi pregnant and wi never? No, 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 oh, sorry. She never tell mi seh she pregnant. Mi did last contact wid her, and mi get back contact again, and she nuh tell mi nothing bout no pregnancy. And then something did go down. Dem set mi up over deh like somebody, one a mi friend dem put drugs inna mi house and police lock mi up. Tek away everything from Mommy dead. Every ass. Papa, mi gonna come back. Because I don't even know how mi deh a stress out dem pickney yah. And mi alone from Misha dead. And mi alone through school, everything. And gyal dem can manage inna mi house, all kinda stuff. I don't even know mi a go through that. Not the gyal dem, Kina. Papa, yuh never deh, waan stress mi out, waan mi turn old man before time. Papa, if yuh know mi, yuh know seh that's why. I want, I feel I want deh. I just have strong feelings seh I want deh. Yuh follow, yuh follow yuh mother footstep. I seh yuh mother. And yuh do it. Papa, mi. And mi get it, but a him. Papa. And so yuh mother used to do. Tek di can inna dem mother house. Back then. Papa, bwoy, tek di man go wid it. No, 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 listen. So yuh seh mi a stranger? Aye, mi a seh. Stranger, a yuh pup. Yuh sure seh a fi mi dem? Aye, mi a seh. Look pon him and look pon wi. Papa, it's like mi get a dream last night and know seh burden a come off a mi. Papa, mi cyaan tek it no more. Mi young and yuh know seh from mi likkle a grow up, mi neva want no pickney, because mi tell yuh, wah mi have to tell yuh seh, mi nuh want no pickney fi come stress mi out, Papa. Auntie, weh yuh seh weh deh yah? Mi love unu, yes, but mi nuh love unu fi tek care a unu fi rest a mi life. Mi nuh have no need. Alright, then nuh beg wi again, Auntie. That's why mi want unu lef. 'Cause yuh so yuh are, yuh can man inna mi house. Alright, alright, yeah, yuh know, mi nah bother bout mi. Yuh want million dollar? Mi tell, mi yo give dem 1 million. Yuh give dem what? No, because dem give mi 100 dollar, and mi use it buy ticket. Sir, yuh seh, I'm a sir, yuh collect di ticket yet? Yuh don't give dem $1 million and mi deh from. No, no, no. Mi calm down, mi calm down. No, but Papa, mi head hot mi. But listen, no, listen, no, listen. Mi a do di DNA. Tell mi never tell mi. Mi a do di DNA, and if di DNA come out and a fi mi pickney dem, di burden come off a yuh. Go fi pressure machine. Look here. Mi a feel bare pain and check mi pressure right now. Which part? Papa. No, no worry. Don't give 1, $2 million. Just see. Yeah. No bother, no bother get heart attack because a $2 million. 'Cause dat, a so dem grow mad. Dem a mad mi up, Papa. Yuh haffi give mi $2 million. Papa, give mi $2 million. Nothing nuh do him. Yuh nuh see something? Hey, yo, yo, Auntie, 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 yuh big shit, but yeah, yuh big shit, auntie. Remember, yuh big shit, auntie. Leave yuh man cool, auntie, cool. Papa. Look at yuh foot just swell. No, touch mi, Papa. Yuh can't want kill mi. Look, get, Papa. Lie down, auntie. Lie down, auntie. I'm gonna ask you a question. A $2 million make yuh feel? 2 million. Because mi nuh collect case, yuh know. So nuh faint yet. Nuh faint yet. Mi put di ticket inna one Bible fi gwaan mek God bless it some more. So nuh faint. It really hot mi now, Papa. Nuh faint. Anyway, unu come, unu can go do DNA, and if unu a fi mi, don't carry dem come back. Yuh not getting money. Papa. No, no, yuh haffi keep dem till mi start up miself, till mi buy a house, and till mi buy everything necessary, 'cause mi haffi go back a farm, mi a go back pon mi feet. Yuh see, dem dip mi, but mi a buy mi way back over deh. Dip what yuh did, can't go back a farm. Easy, man, yuh know, yuh relax. Mi change identity and everything, yuh know, yuh nuh know bout dem sitten deh. Come. Mi brother-in-law, mi pray get di money so mi can go a walk. Mi waan go a Dubai. Dubai mi waan go. Let mi ask yuh a question now. Yuh think $2 million a money? Alright. Yuh start a business with it. Sir, write down. Write down, sir. Write down. No one can come with me. Knock him inna head, mek him a likkle sense. Alright. If a fi mi pickney, mi nah care. Alright. Mi see yuh. 'Cause she nah no manners. Mi see yuh. But a fi yuh pickney. Yuh come inna we place and come put yuh foot pon table. Brother-in-law, mek sure yuh ticket. And nuh come back till yuh carry money. Come, come inna left for one day here. So, it's auntie, yeah, mek we go. So, auntie. Come, she a come. Likkle more. It was good spending time with you. No, she's coming, but good spending time. Like him a come? Yuh not too sure if yuh a fi mi. Mi a fi yuh, look how mi fi yuh, but watch yuh nose. Yuh nuh come. Yuh nuh come do. Oh God, that was hectic. Come and sit down. And mi seh, mi really glad seh unu haffi Popeye, because it's stress off a mi now. Yuh understand? Mi did well waan know mi father too. God. But auntie, yuh know seh a lie though. Yuh mean mi a lie? Well, then anytime we did ask her, weh yuh tell we seh? So yuh not even know seh we mother used to walk and fling round. So how yuh know seh yuh did feel seh him a we father now? Mi never know because, alright, yuh father used to, yuh mother used to talk to somebody else, but a he, Popeye a di last man him used to chat to. And him go a foreign, so him out a mi memories, mi didn't even memba bout him. And when him come back now, mi a put one to one. And yuh nuh see how unu favour, yuh especially favour him. But yuh nuh hear what Popeye a seh? Him seh yuh nuh have no manners, so him nah go carry yuh a foreign. So right now yuh lose di opportunity, yuh know. And yuh sister him out here. Mi a go foreign? Yes, yuh a go go. So, wake up and leave. Yuh understand? So, him a go, what yuh mean by that? Him a go tek yuh over, and then him a go gwaan. Him a go file fi yuh, mek yuh go over, till him work up himself. Him can mek yuh live a better life and something. Yuh can stay over deh. When yuh get big over deh, yuh get a job and something. So memba mi, yuh know. Look here, mek sure seh yuh memba mi, yuh know, Taff. Yes, auntie. Yuh go and send one likkle $200 fi mi a week time. And mi mek sure yuh get yuh wig and yuh nails. Yes, yuh mek, alright, mi babes. Memba yuh auntie, 'cause mi deh here a struggle. And yuh sister, she nuh have no ambition, she nuh go nowhere, yuh know. Don't follow she. Yuh see, she can man inna mi place. Don't follow she. Mi want yuh go out deh and mek sure seh yuh get a good work. Yuh understand? Yes, auntie. Papa have yuh head pon yuh body. Mek sure seh when yuh go a foreign, yuh mek money. Nuh mek none a di cute bwoy deh over deh fool yuh. Memba mi tell yuh dat a whole heap a cute bwoy over deh, nuh mek dem fool yuh. Yes, auntie. Dem long hair and dem blue eye. Nuh mek dem fool yuh. Yes, auntie. Yuh go inna yuh room now. Yuh feel free. Yuh have to put now. Now, no pickney deh now. Yes. How are now? Yuh frighten mi bad, man. Mi know, man. Mi know. Yuh nuh worry bout mi walk come inna yard. Yuh must through di gate. Anyway, mi come fi gi yuh news. 'Cause yuh Good or bad? Mi nuh know if a good or bad, but mi know seh a good fi mi. Mi nuh know if a bad fi yuh. But yuh see di day when time mi beg yuh $100, and yuh never gi mi it, right? Mi go down a mi yard and mi change mi marina and put on. It's a good thing mi put on di green marina 'cause it look like yuh have luck. I beg two pickney $100. Yuh go beg likkle pickney dem $100, Jerm? Yuh still a call mi dat name deh. Continue. Mi like, mi kinda like di name still, but continue. Yuh can name yuh son seh if yuh get one. No, hold on. Mek mi gi yuh a good story. When I beg dem $100, I ask dem, I ask dem nuh live, because mi plan fi return back $100 fi $100. So mi a gi dem $200, right? I lef go buy di lotto, and inna di night, mi see di lotto number dem a call mi. And I win di lotto. So, if yuh did gi mi di $100, I could have give yuh 1 million. But that is not the good news. Yuh see? I go down deh fi gi dem 1 million each. And when mi go down deh, mi get fi find out seh a fi mi youth dem. So all yuh a tell mi seh mi never get no pickney. I carry dem go do DNA. Mi just a come from DNA office. A dat time yuh go do, go a DNA office? Mi haffi dress up, because mi nuh want nobody know seh mi have money now. Mi want dem think seh mi a broke foreigner, like how yuh seh mi a broke foreigner. But mi teach yuh something in life. No matter how a man did deh pon him foot and him drop offa him foot, him a go back pon him foot one day. Yuh learn something. Mi sure seh yuh still pon yuh foot. No, mi nuh mean like dat way deh. Mi a teach yuh something, and dat's why yuh nuh learn inna school, yuh nuh learn. Yuh see, when yuh see a man pon him, listen. Alright, when yuh see a man have things, and then after him nuh have it again, it can be two reasons. It's either bad situation things him get, yuh know, do bad things him get and police caught up pon him, but nah talk bout dat now. When yuh see a man have things and then yuh nuh see him have it again, yuh don't judge dem by di book. It's maybe something why dem nuh reach deh so. I have di brains. And if mi tell yuh something and mi seh, "Gi mi di 100," mi understand seh, yeah, yuh a go buy something fi yuh mother, but yuh tell mi lie because mi see yuh mother up di road. Is dat yuh never want gi mi di money. And God teach unu a lesson seh, if yuh don't share, nobody will share with you. Not because mi a broke foreigner, but now see deh, mi is no more broke foreigner. But I rather dat name. So as long as yuh see mi fi di entire time, call mi broke foreigner. Now, mi find out seh my pickney dem now, mi a send one go a foreign. Mi did tell di next one seh mi nah go send him still, but mi a go send it toward di same way. Because mi want dem go up deh go check mi room fi di evidence. Mi lef camera system up deh, mi want dem go check it. So when dem find it, dem can clear up mi record and send mi back, 'cause a never mi put inna my house. Mi keep party and my friend dem stash it, yuh know, and send police deh come dig up, yuh know. So yuh know seh mi, when mi get through, yuh know, I want another money dat. Because mi a go sue dem and sue di judge and everybody when mi get di come a Jamaica. So learn dis in life. Never yuh downgrade nobody. No matter who, dem coulda even broke. A coulda even madman. Yuh gi him di $100 if him want it. Yuh hear mi a seh, sir? So what, mek mi nuh have one fi gi people last one dem? No, yuh split it inna two. Oh, really? Remember, yuh know. Oh, really? People a seh mi dem work for it too. Yuh nuh have food inna yuh yard? Yes, 'cause mi fi work provide fi mi food. Okay, so $100 is nothing to give nobody. $100, $100, yuh know seh $100 can hardly buy one bulla right now. So, yuh know, yuh don't know no skumsy. Because dat same $100 deh woulda turn out to be $1 million today. So learn a lesson. Anyway, mi just come fi gi yuh news and read Psalms, Psalms 21, Psalms, mi nah tell yuh, just read anything inna di Bible. Mi nuh really know di Bible, but read anything inna di Bible. Get up and read. It seh every day get up and pray to God, things will happen. But do not pray fi a man and do not pray fi money. Just get up and pray fi blessing. God, ask God, dem seh ask God fi weh yuh want. But sometimes when yuh ask God fi weh yuh want, it might tek a year, it might tek 5 year, if dat God nuh reach yuh prayer yet, yuh prayer nuh sound gravitate to Father God. Sometimes yuh see some people a pray, dem nuh waan really pray, no. A just true dem waan something inna life. Mek yuh see dem a pray. A dat time dem know God when dem waan something. So hold on, yuh a try tell mi seh when yuh did waan something, yuh pray to God fi yuh own? Listen weh mi seh. Mi, if mi did waan something from God, mi go pray fi it. Yes, but automatically a nuh seh it work. Yuh pray before yuh want. Yuh mek sure yuh have God right yah so. Once yuh have God right yah so, yuh so clean. Anyways, anyways. So yes, mi seh everything. Listen mi. Don't, yuh know seh mi don't like dat. Don't put it inna mi face. Yuh know seh mi nuh like it. Listen mi, no, no. Don't put it inna mi face. Work fi weh yuh want. Pray. I never seh yuh go sell nothing. Auntie, yuh deh yah? No, mi finish. Auntie, no. Auntie. Nothing, mi just glad seh mi fly out. So dat nuh good? Yeah. I fly out too bad, so yuh sister cyaan go wid yuh too, yuh know. No manners. Mi really want him fi come still, yuh know. Yuh mean yuh really want him fi come? Mi go bawl to Daddy and see when can, if him can change him mind. Look here, don't waste yuh tears pon dat deh gyal deh. She nuh, a weh yuh want him do? Go when him go over deh and carry him bare man inna him man house over deh? Don't sorry fi har, because if she nuh have no manners, if she did waan go somewhere, she woulda. Oh, yeah. Mi a try. Next thing when him go over deh, a bare man inna him man house. Kayla, follow mi go somewhere. Kayla, follow mi go somewhere. Move from in front of mi, 'cause mi don't even like see yuh right now. Auntie, mi cyaan come? Follow mi go somewhere. Auntie. Weh yuh just seh? Weh yuh just seh to mi? Weh yuh just seh to mi, likkle girl? Eh? But yuh mek di baptize dem done chat more than once. Yuh a come or yuh nah come? Auntie, yuh can. Yeah, man, yuh can go on. Don't tell none, yuh know. Yeah. So, sis, yuh want mi cab back from Frankie? I don't know, but nuh cab back, yuh know, 'cause mi a go work and kill myself over deh somewhere or other. But I know dat, man. Mi can help. Yuh know di reason, yuh know di reason why mi call yuh out yah so? 'Cause mi nuh want auntie hear and too nuff and gwaan, gwaan. Fi true. Mi just call yuh out yah fi apologize to yuh. And seh, like, mi know a just 'cause mi did vex 'cause Daddy a tek over yuh and a tek over mi. But mi get over it, man, so it a be alright. But a nuh dat now mi call yuh fah. Mi waan call yuh out yah fi gi yuh something weh yuh can use memba mi anytime yuh go over. For real? Mm-hmm. Just that's so sweet. Look dat way, yuh count to 10. Yeah, look. Yeah, count. One, two, three. Look what told yuh. Yuh mi did a mek yuh go foreign and lef mi one a Jamaica. Mad. A who dat? A mi, man. Wah gwaan? Come like now. This kind of neighborhood. Where girls dem deh? Yuh know seh I don't know spot deh. Oh, it tired. Yuh know, yuh can't bother sometimes. Mi tired of some organize, mi organize some things, yuh know, man. Mi waan send over, right, yuh know, but I think next one though, mi a send him, I just spite mi, I spite her, man. Oh. Mi just pretend like mi never send her calls. Yuh see, true, nuh manners, one thing, yuh have to come manners, but I think by telling the kids that, that still nah change nothing. Nah change nothing. So wah gwaan, so like how your sister pass off, yuh nuh can come live in wid di man? Come on, yuh skinhead. Yuh can't do like Africa man. What? Mm-hmm. A $2 million more weh yuh promise mi. So mi can get a vacation. Oh. Hold on deh, hold on deh, hold on deh. My brother. Girl. Mi room cuss. Weh yuh mean by brother? Weh yuh mean by brother? Bro, a when yuh come, a when yuh reach? Mi tell yuh here how long I try find yuh. Mi room cuss. Weh yuh a talk bout, brother? So weh yuh do over here so, brother? A mi sister-in-law. Look at the little brother. A mi, why she faint? Weh yuh seh? A mi daughter. So yuh get girl. Weh yuh seh, brother? A mi daughter. Mi room cuss. Look here. This a man a come over my yard, yuh know. Man. Him and yuh brother. Yeah. This a man a come over my yard and him and this, she did there, she this and she came over mi yard and tell lie for Raquel. Brother. A yuh daughter that? Yeah. A weh yuh do? Okay, I'm serious. A weh yuh do? Mi haffi go. Mi nuh deserve fi deh pon this island. Mi nuh deserve fi deh pon this island at all. No, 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 yuh can't do it. Brother. Don't do that. Right now, yo, you have a friend right now. Daughter. Auntie. Brother. Mi bumboclaat, brother. Mi nuh deserve fi live at all, brother. Yes, man. Yes, man. Hey. Bye-bye. If I ever tell yuh wah gwaan, mom tell yuh seh I be stress, my stress. Look out. You feel like and then you there. Yo, mi tired. I never nastiness yuh a gwaan. Oi! Why yuh knock out cold? No, wake him up. I might piss pon him. But knock out. Oh, damn God. Yuh come like, yuh know, yuh come like mi dude inna churchyard. Eh? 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 What just happen? What just happen? What? What yuh a do wid mi brother? Eh? What yuh a do wid mi brother? Oi, gyal, get up. Get up, get up, get up, get up. Answer him, Popeye. Answer Popeye, don't play mi. What yuh a do wid mi brother? Eh? What yuh a do wid mi brother? Yuh and him do nothing? No. Yuh sure seh yuh and him do nothing? Sure. So yuh a tell mi seh a yuh, and I can't come, and a yuh can't man come inna mi house and a him pon yuh sister. So yuh slap mi fucking. Yuh know, bye-bye. I don't. I beat dem till I weak, yeah. I beat dem till I sick. Where yuh sister deh? Yes. Where Raquel deh? Oh, where Kayla deh? Tell mi that. Kayla, mi can't. Kayla try fi kill mi up a road. Jesus. Mi a kill him. Weh yuh do? Feel good. Weh yuh do? No, wait. A dog did a run wid done. One more drop down. And mi run lef him. Don't mek him come out yah. Don't mek him, bar di door. Mi lock di door. Don't mek him come out yah. Weh yuh do to yuh sister? Mi nuh do nothing, mi just see a dog a run wid done and mi run weh lef him and mi know seh him spread out and mi did a save myself. No, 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 throw some water pon di wake him up. Because right now. Wake up, wake up. You do it. Yeah, from di day yuh give mi di $100. When yuh run go off it, a matter of fact, mi tell her seh, I don't trust yuh. Yuh suspicious. Weh yuh do to yuh sister? Mi nuh do nothing to her. Yuh broke mi pickney. What yuh broke him up? See head like di bus. Mi tell yuh seh a dog a run wid done. Okay, mi tell yuh a story. Popeye, Popeye, mi want yuh tek dem and carry dem out a mi place, please. No, dat one haffi go a cops. Dat one haffi go a cops. Who fi go a cops? Wait, come here. Oh, that's straight a cops. No, no, mi nah go a cops, no. Yeah. A weh yuh a feed him wid some action? Bring Trump. Chan, I'm actually much. What? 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 Come. Police. Yeah, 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 yeah. Straight a cops, yeah. Straight a cops. Alright, yes, welcome to the end, guys. I'm glad you are here, same way you watch out the movie fully. Yuh know seh mi and mi niece deh, mi just buy one popsicle and just put inna a cup. Look how she angle herself, right, niecey? Look pon mi good. Hmm? And look pon mi pretty niece. You giving me a popsicle? Alright. You see it? Kind people, blessed heart, touch it. You alright? Uncle can drink it, right? Okay, no problem. So guys, please remember, tune in and remember the raffle. Mi will tell unu when it start.